Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. It's about time. That is onse. Ule mugwa Mulungu kubene madaswanga matokera anthayi zonse. Honorable Mwanamveka, MP, Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization, representing the State President. The Minister of Youth, Sports and Culture, Honorable Patricia Whiskers, MP. The President of Province Industrial Mission, Reverend Wilson Mitambo and Madam Fanny Mitambo, and all members of the KJ here present. Chief Secretary to the Government, Dr. Justin Saidi, and all seniors. First, Deputy Speaker of the National Assembly, Right Honorable Victor Musoma, MP. Honorable Peter Mukito, MP, Secretary General of the Rural Democratic Progressive Party. Honorable Charles Nchacha, MP, Regional Governor for the Rural DPP, Southern Region. All ministers and the deputy ministers there present. Honorable Konwani Nankuma of PDP and the leaders of all political parties here present. Justice Chigora, representing Chief Justice. Member of Parliament for Jirazo Masanja, Honorable Tony Fletcher, and all members of Parliament here present. Members of the Diplomatic Corps, the District Commissioner for Jirazo District, all Paramount Chiefs here present, Traditional Authority Onga, and all traditional leaders here present. Members of the media, ladies and gentlemen, Akristo Ampingo wapiem, komanso Akristo onse amene chili pano, komanso amipingo sana itabuya marwano. Monga mwambo wa tsiku lonse, mundilolenso kuti ndichiwenso maina ena atsogoleri amene tinawo limodzi kalero, amene so atichepesa kukhala nafe tsiku lokumbukira John Chilema. Tili ndi Apostle Towers of Blessing Church, in the Apostle Dr. Maresombewe, Charismatic and Pentecostal Leadership Chapel, in the Reverend Dr. Lennon Mangisa, moderator of Brandon Synod, Bishop Vincent Bewe, Vision of Christ, Pentecostal Church, Reverend Professor Billy Gama, Chairperson of Malawi Council of Churches. Amai Diabambo, ino ndithawi imene tikufuna tiyambe mwambo wathu wa mapemphero mkati muno. Mundilole kuti ndikukumbuseniso mutu wa chaka chino 15 January 2026 umene kuti Yehova ndiye m'busa wanga sindidzasowa. Ndipo umene ndikutenga pa mabuku a Masalimo mutu 23 kuyambira ndime yapa mpaka namba 6. Choncho nthawi ino tipemphe abusa ampaso kuti abwere azatipase mawu apamtima azatisogolere nthawi ino pamene ife tonse tikupempha kuti tiyimirire. Abusa ampaso abwere azatisogolere mawu apamtima ndipo tipemphe ife tonse nyumba yonse tiyimirire. Tieni tiyankhule mawu ochokera buku la Habakuku chapter 2 verse ya 20. Koma Yehova ali mkasi wace opatulika. Dziko lonse lapansi likhale chete pamaso pake. Tikhale. Akristoona ndi mpingo onse nthawi ino mundilole kuti tikhale ndi nyimbo yathu yoyamba tsiku la lero, nyimbo namba 311 imene atisogolere ndi abusa James Malabwera ndi mutatisogolere nyimbo yathu yoyamba tsiku la lero,
nyimbo namba 311. Guest of honor impingo wonse mundiroyo nthawi ino ikale nthawi yapamwamba kwambiri atengo abadali imene tifuna kupembedzera zonse zimene tikumana mdziko lathu lino. Tsono mundirole kuti ndidani atsogoleri osiyanasiyana mipingo imene amapembedza kuti nthawi ino abwere patsogolo pathu pamene atipatse mapemphero amene apempherere zinthu zosiyanasiyana zimene zikutigwera mdziko mwathu. Toyambirira, praying for good leadership, wisdom and guidance for a better Malawi by Bishop Matoka. Praying for economic prosperity and development by Apostle Dr. Jamari Joshua Milanzi, Showers of Blessing Church. Praying for national peace, unity and reconciliation by Apostle Dr. Madai Sombeo, Charismatic and Pentecostal Leadership Chapel. Praying for good 2025 agriculture season, free of cyclones and disasters by Sheikh Dina. Also, Thanksgiving prayer for Reverend Johnny Kirem and the other Malawi's Freedom Foreign Heroes, and praying for a spirit of patriotism among Malawians by Reverend Leonard Mangisa, moderator Brand Synod. Ndikupempheni okondedwa amene ndakwirana mayina anu mubwere kusogolo kuno kuti mudzatipatse mapemphero. Bishop Dr. Jamari Joshua Milanzi, kenako adzabwera Dr. Madai Sombeo, kenako pemphero kuchokera kwa Sheikh Dina Chabulika, otsirizira ndi Reverend Dr. Leonard Mangisa, Brand Synod. Shall we pray? Heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ, the King of the universe, we come before your throne of grace, for you have saved the whole world. The whole world belongs to you. And you have sent us the Holy Spirit to guide us in all that we do. First of all, we commit this nation to be your nation, for you gave the apostles a commission to disciple every nation to become a nation of Jesus Christ. Today I take this authority in the name of Jesus, that God Almighty will guide us with wisdom. Particularly we pray for the President, that you will guide him with the wisdom and the integrity to lead this nation to prosperity. We thank you what he has done already for free education in Malawi. We pray for more things that will bless the Malawians. I pray, Father, in the name of Jesus, guidance of the Holy Spirit to bring forth prosperity of the minds of the people. For prosperity must start in the mind of the people so that it can come and be manifested in our lives. I want to thank you for all those that are in positions of authority today, that together with the President, they are going to do a great work to lift this nation, make it not only a nation of the fear of God, but a nation that people are rejoicing because that God is with us. We thank you for your presence here as we remember the man, John Chiremwe, who also suffered for the kingdom. We pray even for today, for those that are standing for the kingdom of God to come down to begin to manifest in this nation of Malawi. I thank you, Father. We can see it happening. We will see it happening, and we look for it, and we are rejoicing in your presence. We thank you, Father. Pray, Father, for the representative of the President today who is here. Pray for his good health, his intelligence and wisdom to do these things in the ministry, particularly as he arranges the budget of this nation. We pray that that budget will be a proper budget that will bless the people of Malawi. May the name of the Lord be glorified.
Prayer for Malawi's economic prosperity and development. Dear our Heavenly Father, we come before you with gratitude for the abundant resources you have blessed Malawi with. We appreciate the natural beauty and gifts of our nation. We pray that you bless Malawi with economic prosperity and development as you bless the Israelites with prosperity in the promised land. We pray that, Lord, you give us the favor and the wisdom to overcome the food, the forex, the fuel, and fertilizer shortages. We pray that, Lord, you will provide as you are our provider. We pray for the 10 pillars of economic prosperity and development of a nation. We pray for agricultural transformation. We pray that Malawi shall grow industrially. Guide us to foster thriving industries, just as King Solomon established industries in Israel. We pray for tourism development. Help us, Lord, showcase Malawi's beauty and natural wonders, just as you bless the land of Canaan with natural beauty. We pray for infrastructure investment. Improve our infrastructure, including roads, bridges, public buildings, just as King Solomon built infrastructure in Israel. We pray for education and skills. We pray that, Lord, you help us to develop a skilled workforce, just as you bless the Israelites with wisdom and skill in various craftsmen. We pray for academic excellence, quality education, innovative research, and skilled workforce. We pray for healthy advancement. Lord, strengthen our healthcare system, just as you healed the nations through the leaves of the tree of life. In the book of Revelation 22, verse 22. Guide our investments in healthcare to improve healthy outcomes and save lives. We pray for trade and investments. Boost trade and investment, just as you bless the Israelites with trade and commerce. Help us to develop a strong strategic trade relationships and attract investments that create jobs, stimulate economic growth, thriving businesses, entrepreneurship, investments, and partnership. We pray for energy and sustainability. Ensure sustainable energy for our nation, just as you provided oil for the lamps of the tabernacle. Guide our investments in energy to support economic growth. We pray for digital innovation. Drive our economy. Innovation through technology, as you gave wisdom to Bezalel and Ohiram to craft the tabernacle. Help us to develop a thriving technology and create jobs, stimulate economy. In Jesus' name we pray, amen. Amen. Let us pray. Praying for national peace, unity, and reconciliation. Heavenly Father, we come to your presence in the name of Jesus, the Prince of Peace. We're grateful, Lord, for gathering us together on this very important day when we remember, Lord, the fights that we've done to bring peace over our nation. Heavenly Father, we pray, because without peace, nothing can move. Without peace, no development can take place. Therefore, God, we are asking, we pray every time we meet, keep Malawi a land of peace. We pray, Heavenly Father, that peace be seen, peace be felt, peace be experienced. Heavenly Father, from the very House of Parliament, let every bill that comes out from there speak peace. Let every law that is raised bring peace. Let everything that is done in this nation, from every office, from every government place, talk about peace.
that, Father, together Malawi will be united to be a people of peace. Father, we pray that all the contradictions, all the fights that are seen in various dimensions, in the political arena, in the tribal arena, Father, we pray, even in churches, bring peace upon Malawi, that every one of us will rise up and be a peace ambassador. We thank you gave us, oh Lord, the ministry of reconciliation. When you started to reconcile men with God, now you gave us the responsibility to reconcile one another. Not forgetting all the tribal lines, all the political lines, all the regional lines. Help us, oh God, that we speak peace, not only from our mouths, but from our hearts. We pray, Heavenly Father, that the peace of God will reign over Malawi, to help us to know how we can move in peace. We pray, Heavenly Father, that Malawi will be united. We cannot be united, oh God, if there is no peace. Allow, Lord, that all the barriers are broken, all the tribal barriers, all the political barriers be broken. That, Father, we look at one another as a people of one God, a people of one vision, wanting to bring Malawi to go forward. Help us, Almighty God, that each and every one of us is an ambassador of peace, to reconcile ourselves. Let families be reconciled. Father, we pray, let regions be reconciled. Let our chiefs be reconciled to one another. That, Lord, at the end of the day, every kind of devil, every kind of demon, and every kind of Satan will not find room in Malawi, because Malawi will be a united nation, will be a people united, reconciled, all of them knowing we have one Malawi, one God, and one vision. We thank you. We honor you, Lord, even as we pray all this in the mighty name of Jesus. Amen. Bismillahirrahmanirrahim. Mudzina la Mulungu wachifundo wachisoni chosatha. Madaliso ndi mtendere apite kwa mtumiki womaliza wa Mulungu, mtumiki Muhammad, mtendere ndi madalitso akhale pa iye. O Allah, inu Ambuye Mulungu mwatchula zinthu zisanu zomwe wina aliyense samazidziwa pa dziko lapansi komanso kumwamba, koma inu nokha basi. Chinthu choyamba, Ambuye Mulungu mwatchula kuti inu na amene mukudziwa tsiku limene dziko lizathe. Chachiwiri, inu Ambuye Mulungu mwanena kuti mmadziwa umoyo wa mphaso imene watenga mzimayi m'mimba mwake. Umoyo wa mphaso imeneyo mmadziwa ndinuyo. Chinthu chachitatu, Ambuye Mulungu mwanena kuti wina aliyense palibe amene amadziwa chomwe adye mawa. Chanambala 4, Ambuye Mulungu mwanena kuti wina aliyense palibe amene akudziwa malo omwe adzafere. Ndipo chinthu chanambala 5, inu Ambuye Mulungu mwanena kuti ndi amene mmavumbisa mvula, mmagwesa mvula, kuchuluka kwa mvula pamalo pena paliponse, kuti mvula igwa yokwana bwanji mchaka chimenecho mmadziwa ndinu Ambuye Mulungu. Tikupemphana Ambuye Mulungu kuti mvula imene ikugwa bwino m'dziko lathu lino la Malawi ipitirire. Tikupemphana Ambuye Mulungu kuti mvula imeneyi isakhale mvula yowononga, ikhale mvula yabwino, isabwerese mavuto ena aliwonse, koma ukhale mtendere kwa ife Malawi. Ife tutaona Ambuye Mulungu kuti pa dziko lapansi anthu akamasangalala, kumwambanso inu Ambuye Mulungu mmasangalala. Ambuye Mulungu palibe ufulu wina uliwonse umene ungakhale waphindu ngati anthu m'dzikomo akudya chiteze chifukwa chosowa chakudya. Ambuye Mulungu palibe ufulu wina uliwonse umene ungakhale waphindu ngati m'dzikomo
anthu akugula chakudya pa mitengo ya pamwamba. Ambuye Mulungu, tikuthokozani chifukwa cha mmera wabwino umene ukuoneka m'dziko muno, ndipo ife tili ndi chikhulupiriro kuti inu Ambuye chaka chino mutidalitsa. Ambuye Mulungu, tikupemphani kuti mchaka chino tikuloleza kudya zambiri, ndipo kuti zakudya zimenezi mchaka chimene chikubwerachi chimanga chakudya chizechipe kwambiri. Ambuye Mulungu, zonsezi tikudziwa kuti zikuchitika chifukwa cha inu, komabe chifukwaso cha nzeru ndi usogoleri umene mwatipasa m'dziko muno. Tikuthokozanso Ambuye Mulungu chifukwa cha mfundo zabwino zachuma zimene zikuyendesedwa m'dziko muno. Ifeyo ndithu Ambuye Mulungu tikupempha inu, ndipo inu mwanena kuti ndipempheni ine ndidzakuyankhani. Tikupempha Ambuye Mulungu kuti mutiyankhe pemphero lathu. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Pemphero lothokoza Mulungu chifukwa cha iwo amene adatenga mbali pakumenyera ufulu wa dziko lino, makamaka mtsiku la lero Mbusa John Chilembwe. Komanso pemphero lopembedzera mtima wokonda dziko lathu, komanso kudzipereka kwathunthu kuti tilidukule kulipititsa patsogolo. Tipemphere mulandire matamando komanso mayamiko inu Yehova Mulungu Ambuye wathu, chifukwa cha onse amene mbuyo adadzipereka chifukwa cha kufuna kuti dziko lino tikhale pa ufulu wodzilamulira. Makamaka mu tsiku la lero Mbusa John Chilembwe, tikulemekezeni chifukwa mtumiki wanu adadziwa kuti munthu si thupi lokha komanso ali ndi mzimu. Chifukwa chake adatumikira mu uthenga wa mawu a Mulungu oliyesa moyo wa munthu, pozindikira kuti munthu akakhala osakonzeka gawo lake la uzimu akhoza kukhala osautsa m'dziko lino. Komanso tikuyamikirani chifukwa iye adadziwa kuti munthu si mzimu wokha komanso munthu ali ndi thupi. Ndichifukwa mpingo amene adaukhazikitsa umene mawu oti providence ayang'ana kwa inu Mulungu kuti mmapereka, komanso adayikapo industry yokutsimikiza kuti zopereka zanu zimadzera mu ntchito imene anthu timagwira pa dziko lapansi. Ndifereke tikupembedzera kuti mutilole kuti dziko lino tilikonde komanso tilitumikire modzipereka. Muchotse mwa ife mtima wongofuna kulandira zinthu, koma muyike mwa ife mtima wofuna kugwira ntchito kuti tipeze zinthu. Mutithandize ngati dziko kuti tikhale ozilimbikira, ofuna kubweretsa phindu ku dziko lino, komanso kuthetsa mavuto amene amapezeka pakati pathu. Mutichotsere mtima wofuna kuyitanitsa zinthu kunja, mutikhazikitsire mtima wopanga zinthu mu dziko lomwe lino. Ambuye mutithandize tisangodandaula kuti ndalama zakunja zikusowa mu dziko lino, koma mutipatse mtima kuti tipangepo kanthu kuti ndalamazo zipezeke m'dziko lino. Mutithandize Mulungu kuti tigwire ntchito modzipereka ku minda yathu. Tisakhale anthu okonda kudya katatu, koma tikhale anthu okonda kulima katatu m'chaka kuti tikhale nazo zakudya. Ambuye tithandizeni kuti tiwete ziweto, tithandizeni kuti tipange mabizinesi, tithandizeni kuti tigwire ntchito modzipereka, tithandizeni kuti tibweretse phindu m'dziko lino, tithandizeni kuti Mulungu tigwire ntchito ndi manja athu kuti dziko lino lipite patsogolo, komanso dziko lino likhale lopambana. Tikulemekezeni chifukwa John Chilembwe adatithandiza kutipatsa maganizo oti achotse utsamunda pakati pathu. Tikulemekezeni chifukwa tikudziwa kuti tilinso ndi ntchito yochotsa utsamunda mkaganizidwe kathu. Angakhale atsamunda anachoka m'dziko lino, tikuzokhalabe m'maganizo mwathu tili omangika, tikuzokhala m'maganizo mwathu tili opsinjika komanso osautsika. Tithandizeni tikhale oganiza mwatsopano, oyang'ana patsogolo, odziwa kuti m'dziko lino munatipatsa zonse zimene tingazigwiritsa ntchito kuti dziko lino lipite patsogolo, kuti aliyense apindule, kuti aliyense akondwe m'dziko lino. Pasakhale ena olemera kwambiri, ena osauka kwambiri, koma tonse tidziwe kuti munatilenga ngati Amalawi, ndipo tione kukoma kwakukhala m'dziko lino, dziko la mtendere limene silidadziwe nkhondo. Ambuye tithandizeni kuti dziko lino ayenera kulitumikira ndi moyo wake wonse. Mu dzina la Yesu Khristu mfumu tapemphera. Amen.
titokoze kumwamba chifukwa cha mapemphero onse. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.